Oh Oh Che cazzo Ma Ma Dove sono Oh Salve Bart Bella giornata eh Oh mamma mia Che bernoccolo che hai scommettato Ho fatto una giostra per arrivare fin qui Tanana Oh Che male Tanana Non ci crederai Sarà una luce strana quando Rai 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 Bart Bart Non conosco la lingua dei Raichu Dai No No non ci posso credere Sono diventato un Pokémon No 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 Basta Bart Basta Basta Bart Oh, così non può andare Rai Ascolta, Bart È stato tuo fratello Rai Oh, è strano Gli spiriti mica fanno ste cose Oh, già, guarda Il mio piccolo bebè Scommetto che tuo fratello ha qualcosa Devi fare una cosa per certe cose Devi fare Bianco o nero Bianco o nero colore Non fare così Sei su che sei andato in questo pasticcio Parla con lo spirito di tuo fratello Poi nelle montagne dove toccano la luce Nella terra E parla con tu Ma io non ho sbagliato niente Tanana? Tanana? Io non ho sbagliato niente Non so nemmeno come si arriva Ehi Non ci posso credere È stato tuo Tu dici che non sai dove sono Ehi Avete parlato? Oh, lasciavano fare Passi bruschi Voi avete parlato? Come fate a parlare? Brrrr Siamo arrivati Forza Se dici un'altra volta Ti faccio cadere giù No Aspettate Vorrei sapere Guarda questo Molto matto Sì Matto Questo pokemon Sì Sì Oh mio dio Si sta guardando Oddio Scappiamo Dai Stacca Stacca Oh A terra Ci sta vedendo Vero Si Ci sta vedendo I culetti Ci sta vedendo Ecco Zit Scusate Non ci mangiare Non ci mangiare Non mangiare lui No Tu Sono stupido No Sono stupido Questa volta Esagerato Ti prego Non ci mangiare Non ci mangiare Io non mangio Nessuno Ah Grazie Amico orso Sì Grazie Grazie Amico Raichu Aspetta Non mi chiamare così Oh Voglio dire Signor Raichu No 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 Io sono un uomo Io odio Raichu Cosa Allora Chi sei No Io non sono Sono Raichu Sono un uomo Eh No Non abbiamo capito Sentite Io devo Perché devo Io sono un uomo Io non sono Per magia E come se Saluto da mio fratello Eh Salute Eh Non ho svitato Cosa Quello Quello Raichu È matto Non sono Matto Oh Guarda Anche noi Non siamo Dei Stuntler Non siamo Dei Stuntler Davvero No Siamo Di Pacirisu Sì Sì Lui è un Pacirisu Io di più Sono un Anjum Guarda Guarda che zanne Sì Guarda Perché sto Con questi Sbidollati No Perché Non siamo Io Faccio Guarda Solo Io non andrei Là Perché Non so Non ricordo Quale motivo Allora Tu lo sei ricordato No Mi sa Com'è del cervello Oh Ehi Via libera Eh Cosa Si sono cacciato In giro Eh No Oh Bene Io ho visto da miglio Quella trappola Sembra Imbarazzante Beh Comunque Non te lo dica Nessuno Cosa Mi devo scendere Allora ti aiuto io No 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 Ti prego Aio Aio Basta Basta Piantala Aio Non ci credo Allora Di mangiare Tutto Il piede Senti Non mi vado a fare Un aiuto Da una ragazza Oh Allora tieni No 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 Pikachu Mettilo lì No Mettilo lì Lì Vicino a quest'asso Ehm Qui Si D'accordo A me mi è successo Un sacco di volte A mettere trappolo Però sono sempre Liberata Pure questa trappola Poi ci sono Tanti lì C'è stato un sacco Di bacche Poi qui Sono molto buoni C'è stato Le bacche pesche Le bacche arance Poi le bacche Poi le bacche Poi un uovo Meglio non parlarne Sono piccanti Visto Basta solo Mettere la testa Fico Vado ancora Sai te Non puoi andartene All'altra parte Si devo andare Alla casa del salmone Un'idea Io ti faccio scendere E te mi ci porti Ok Si va bene Quando mi farai scendere Ti porterò A La casa del salmone Fa come ti pare Ma se non ci riesci Fai dietro fronte Vai in passo avanti E non tornare mai più Lo giuri Giuro Giuri in giurello Giuri in giurello Ma te Sei una stupida Pikachu Una stupida ragazza Non puoi mai Liberarmi Oh oh Aaaaaaaaaa Va Pum Uuuuh Uuuuh Ehi Se stanno pure io A me è successo Io mi preoccupo sempre Sai Scappa Si E tanti saluti Alex Alex mi hai trovato Rai Ragù No sai amico Sai quanto mi è successo Alex Alex Sono io Marte Aaaaaa Dai Rai Dai They I They I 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 Ciao!